Bueno, estamos acá en claro, es un consultor inmobiliario, boludo. al lado de Alpo Lubricantes. Claro, Alpo. Lubricante. ¿Y dónde volvemos, boludo? De la gira, boludo. Rodolfo Servi. Mirá, Rodolfo Servi, qué hijo de puta. Puto. Al lado, Puto. lencería Abril. Abril, te doy de abril a diciembre. Enero, febrero y marzo, no. Que ya ando viejo, boludo. Allá ando viejo. Viejo verde. Viejo verde. Estamos acá volviendo a la gira. ¿Viste? Recién vimos a Rodolfo Servi. Fue lo más divertido de la gira. Porque la verdad que todo lo demás para atrás, la verdad. Al lado de Alpo Lubricentro. Lubricentro, claro. Y dos viejos verdes. Che, y el Román casi se queda dormido. Fuimos ahí a Polo y no quiso tomar, no sé por qué. Se pinchó el globo porque el Román tenía ganas de ir a Cutside, Club del Bar, pero ni plata ni tampoco un rey A, ni ganas, boludo. Aunque estaba bueno, pero bueno. Yo me voy a tener que trabajar temprano. A ver, Astros. Astro Boy. Astronautas. Astronauta, boludo. Hijo de puta. Bueno, chao.